So what's up, guys? How una dey now? Welcome back. We are still in the Salah celebration, and my beard don finish, which I'm going to get another one really, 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 really soon. And I have my co-host here, celebrity, Local man. And John Gello Entertainment. Well, John Gello, thank you again for joining us. It's not easy to be here today. And without further ado, let's jump right into the topic. You saw the title of this video now. So firstly, I want to start with Funke Akindele before we go come go over to Very Dark Man versus Bobrisky. Because Very Dark Man don submit another petition again to police. E be like say e want make police really arrest Bobrisky. Immediately EFCC dey release am after the holiday. That guy, They want make police go pick Bobrisky. That guy na my guy. Who is your guy? Na him be my guy. So firstly, make we talk about, you know, this social media of a thing. We are here to catch cruise or to learn one or two things or whatever you need to learn. But I beg, make una learn how to take dey talk. Funke Akindele came online yesterday and was crying after some fans tell her say she go bury her children. Can you imagine? Say she go bury her children. You don't know how Funke Akindele look for pikin reach? Eh? I don't even know much about that story. She look for pikin. You know now. I know, yeah. It take her years, and she got married. Take and it her years. To get I don't know. the twins, and all of a sudden, and funny enough, So she even gets twins. Yes. Na twins She no even bring them come social media. She no dey project their life for social media. She dey keep them private, and all I of a give her turn off for. I think give her turn off for Social media na one funny place anyway. Oh, one thing wey me I just know be say I no too know much about Funke Akindele, but I dey see her movie. I know there's a woman dey hardworking. But one thing wey I know, based on when you post the video yesterday, I make one comment for that video. You can never please everybody. You can never please everybody. But you know that if No, you are, okay. If you begin use social media, social media dey play with mental health. And I think we need to work on that mental health No, I situation believe for this say country. No, excuse me. Okay. Mental health no be joke. You understand? Because you get wetin dem go tell you for, I mean, social media, as in you go dey depressed to the superlative degree. And it's very common in this country. We really need to work on mental health. You understand? Mental health, Nigeria well, just dey play. Everybody just no dey really as in, take am Jogero, serious. Na true, we need to work on mental health. But even though we work on that mental health, you know, social media is an open field for everybody to open comment. field, yeah. And now for me to pick my phone and type rubbish, no go hard me. Na why I tell you say mental health is very necessary. If Okay, your now. health dey, if your mentality Dey okay. dey very okay, you no go type But rubbish. This country wey me I believe say we find ourselves, no how they take care of that mental health. No be everybody mental health go dey We okay. really need to work on Take that it or mental not, health issue. Because ma tell you the truth, imagine say I come here now. I dey with my chairman here, Adams Link. Even though I bring 10 billion guy to the Naira, Salah, wo flex. For private jet. Personally, say I wan do my guy good. Now, only people wey go know say I do this thing, him, you, and the engineer. Na wetin you dey talk o. You go post am for social media. No, no, 10 billion. No. I dey say if say Come cause commotion. I no talk say I do am o. I say if say na only him, you, and the engineer go know. Now, people wey go watch this video now no see am, but they hear say I talk am. Some go believe, some no go believe. Some people no go even hear am at all. Na so social media dey. So those one wey no hear am at all, when the thing backfire, they go say, "Ah, when Adams dey there, wey need your help, what do you do?" Now Adams no dey to talk now. You dey fun care. Na wetin affect Funke Akindele. I watch your video yesterday night. I listen to her well. This girl don work for her before. Before the girl even die, she don ask of the girl like two, three times. From the girl closer friend, wey be guy wey dey work with Funke, and the girl is there. Call this girl now. The guy too know freestyle Funke Akindele. Now this guy die now. Funke no know say this girl dey sick. Funke no know say this girl need help. This girl die now. Funke here. Now people are coming out now. Fans are coming out saying, when the girl dey sick, where are you? You see. Na everybody go dey there when everybody dey sick. Na I wan know. Na I wan tell you one thing. You see, we need to work on ourselves. Well, now e go back to mental health. You make point. We need to work on ourselves, yeah. Not just to pick phone and type rubbish and drop the phone. Because if we continue to pick phone and type rubbish, I swear, Nigeria government go soon ban phone. Ban this social media wey dey talk about. Make dem ban am now. Dem fit ban. Dem don ban Twitter now. Dem come back. You know, make dem ban am now. No, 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 but dem no ban am. Abeg, make we no talk about ban here o. Anything that has to involve banning. Because even the artist sef, dem no go like make dem ban because dem promote their music, everything. So you get my point now. Now, the lady or the woman believe she don't know anything, because if she know, she will try her own possible way. Na God get life. Na true. If you like turn, comot all the whole money wey you get for this life, collect all Nigeria budget money join. If person wan kpai, e go kpai. Na only when God say, "Man, this guy, e no go kpai." I don see person wey sick wey be say dem don spend 50 kobo for am. E dey out for years and the guy stand up back again. E pick up, e dey happen. Na God still want am alive, no be by the money. Na true. So now, Funke Akindele no know about this lady condition. This lady die now. Now, as a so-called fans, sometimes we need to work on ourselves. Na mental health. Now, me, I come pick one phone, come from my corner of my house. If you check. So wetin I don believe say, know how you try for this life, you can never satisfy everybody. Take it or leave it. So mental health or no mental health, wetin you, based on mental health, if you work for here? My brother, to me, when I hear her dey cry, I watched the video. She was so pissed that she has gone through a lot in life. We know that one. She don go through a lot. I mean, her mind. Na how she be now? She has gone through. Everybody get him own problem. Yeah, problem fit dey different from another person problem, but e dey. Wetin me I wan bring into this issue be say, at least no matter how, no just judge another person by wetin the person dey pass through. Leave the person make he face him own issues. You understand? You, whether I like it or not, you get your own issue. You understand? So it's, I mean, it's bad to the superlative degree. When I hear her dey talk, she dey cry. I mean, maybe she be ready to help, but dem no come meet her. You understand? For wetin she, I mean, everything. See, the thing be say, una dey carry this thing too much. Just pathetic. Everybody will not be able to help everybody. You understand? No, she's not even coming down. It is not. No, she no come. I'm not. She no come like that. I just talk. Okay. It is not by force that you must help everybody. You understand? Everybody might not be able to help everybody. The entitlement of Nigeria is too much. Make we just end the topic there. Make we talk about Very Dark Man and Bobrisky. I mean, this their saga, e don dey turn something else. So Very Dark Man. Well, the saga dey sweet me. No, you forget to add this guy there, Portable. You know say Portable dey the matter. As you know, Portable is like the referee. You know, he don bring the brotherhood issue. You know, I see this trending video of, you know, where Portable and Very Dark Man, dem wear police uniform. One trending picture, I don't know whether that's Oh, I never see where dem go arrest this guy, Bobrisky. Idris. So I mean, it's now I know say wetin Bobrisky do, e dey bad, but I think they really need to sensitize Nigerians on that issue. Okay. Or spray money, because we don dey see this thing don dey trend for decades. So you believe say na because he spray money, e dey where e dey now? Nah. You know how to ask you directly now. No be wetin Na wetin you hear. Wetin concern me with Na wetin you hear, but what do you believe in? Na wetin dem carry am go court for. Because I be hear am dey talk from court. Na, I be hear am dey talk for court. Na wetin come concern me with digging? No. Okay, excuse me. Based on you personally. Is it that you now feel say Bobrisky get something private from wetin he talk for court? Me, I believe personally say Bobrisky dey that cell. No be because say he spend money. Okay. Na because of all these effort wey don dey effort before now. They don package everything put under that money spray. When they carry Bobrisky go court, from wetin he talk, Bobrisky apologize. He say he dey sorry. Say he go use him platform create awareness. For wetin? Who go listen? Okay, you go listen, but John Gello. Me, I no dey follow. Better I start dey follow am now. Definitely, I know already. Say it is bad to spray money. I know that one. You understand? I know that section. So you want to say you never spray money before? I no dey spray. I transfer. Baba, I dey occasion for you. We, me and you dey wey you spray money. No, I no spray. For which occasion? Na lie. Which occasion? I no spray. I no spray. I remember that occasion. I no spray. Forget say we. I no spray. I know wetin I do. I no spray. You just be say if you say I no say I spray. I no spray. You say I no say you touch. I will bring out. I no spray. I transfer. I no spray. So you dey lie for social. You transfer money where? To who? Yeah. I no dey transfer. Wetin concern you? But you spend money. You understand? I no. Why you no arrest you? Yeah. But for this, no, I no spray. I remember, I no spray. Na me dey there. You fit say I spray because everybody around be dey spray, but me, I no spray. I transfer. Yeah. You transfer shit. You see, for this video, for this platform, we dey talk the way wetin e be. No, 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 no. I get the point. I'm not hiding anything. You get the point, but you dey lie now. I'm not hiding. You spray for my hand. I no spray. I transfer. I know wetin I do. No be me. You spray 100 naira. Lie, lie. You spray 500. If you get evidence, if you get evidence, eh? But I no go wan with If you get evidence, I'll give you 100K. I no go wan with the lucky. If you get 100, no, no, no. If you get evidence, show me. I'll give you 100K. I will owe you 100K. I no wan with the lucky. Make I no talk plenty. Make I no come call million. Maybe like say I dey Baba, I no come. If you get evidence say I spray money, I go give you 100K. I no go collect on. No, if you get any video, bring am. I go give you 100K personally. You know, na lie. Show me. Show me. I'll give you 100K. I no spray. I transfer. Me, I believe say I no dey spray. Me, I believe say Bobby. Na because na Bobrisky I dey call Bobby now. Me, I believe say Bobby arrest. They just package and put under spraying. Because this country we find ourselves. As me and you dey talk now, today na Sallah. Yeah. Men dey spray. As we dey talk now. Check your social media tomorrow. You see spraying for Sallah. But But you no hear say they arrest any of the men. Well, since all the drama happen, I don see some clips, you know, online. You get one wedding wey happen last week here, where some celebrities go, they no spray. They dey give. Those one no get mind, they dey fear. All those people go lose money. People make dey organize party. Excuse me, sorry, make I ask you, if you go occasion now, you go spray, abi you go give? Eh? I go spray, I go leave. You go spray, abi you go give? There's a difference between giving money, take. Baba, you know, here don full, here don full. You know, na two different things. You know, there is more morale dey from spray. It's a question. You go give, abi you go spray? Rap don come, rap don come. I go spray. Because if you dey do occasion now, ah, man, this guy, I go just transfer 50K to you. E no sweet o. But if I spray, I fit spray you 200, 300,000. Okay. Shey you know? Chama, comot for road. Spray, e get spirit. I wan let you know that one. My brother, me, I go spray. I no want. You no want. I dey respect the law. You understand? No, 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 no. Spray dey sweet, no doubt. Excuse me, make I lie. E dey sweet. E dey give you that vibe. You want make everybody know say, yeah, you don arrive. You know. Look at my share. But according to the law, I respect the law. As law say no spray, I no go spray. That's why I dey tell you, if I dey go any occasion, be wedding or anything, Baba, I rather after, no forget, after the If everybody spray, I go just tell the bride. Few days ago, give me your That was day before yesterday. Don't forget. I've always been doing that for years because I knew this law. Because you get the fear. No be like say fear. It's all about respect for authority. Okay, respect for authority. Different from fear of authority. Na day before yesterday, I think either day before yesterday or 3 days ago. Tiwa Savage. Yeah. And Simi seize spray money. They don arrest them. That's the question. That's why I tell you, say, man, for them to arrest Bobrisky, something they package am under that stuff. Well, the matter, Bobrisky matter, Bobby matter don tire me. E don tire many people. If e never tire you, e tire many people.